Fundasaun Hadomi Timor, FHT, fasilita diskusaun kona-ba inkluzividade no dezenvolvimentu infraestrutura internet iha kontestu Timor-Leste ne'ebé hetan apoiu husi Gabinete Apoiu Sosiedade Sivíl. Kinta-feira ne'e, Diretór Ezekutivu Fundasaun Hadomi Timor, Abraão Monteiro, afirma, aproveita ho diskusaun ida-ne'e bele identifika dezafiu sira ne'ebé parte operadór telekomunikasaun no governu liuhusi Ministériu Transporte no Komunikasaun hasoru. Oinsá mak bele buka solusaun hamutuk no sai hanesan rekomendasaun di'ak ida ba entidade hotu hodi bele fasilita sira-nia servisu ho di'ak liután. No kuaze munisípiu sira iha Timor-Leste barak mak ladún hetan koneksaun rede internet ho di'ak, tanba ne'e agora daudaun governu foti inisiativa hodi halo investimentu ba kabu submarinu fibra ótika ne'ebé daudaun ne'e iha hela prosesu instalasaun. Aproveita diskusaun ida-ne'e ita atu bele identifika dezafiu sira ne'ebé mak husi parte operadór komunikasaun, telekomunikasaun sira hasoru, i dezafiu saida mak ita-nia kolega sira husi ISP, Internet Service Provider, hasoru, i mós dezafiu saida mak ita-nia governu liuhusi Ministériu Transporte i Komunikasaun, ne'ebé iha diresaun DNI, ANC, ho tan TIC, ne'ebé hasoru, i tenke buka solusaun hamutuk, hodi nune'e bele fó rekomendasaun di'ak ba iha entidade sira ne'e hotu, atu bele sira mellora sira servisu ne'ebé mak di'ak, no ita labele husik ema ida iha kotuk, hodi labele asesu informasaun, labele asesu konektividade, labele asesu internet. Ha'u-nia kuaze munisípiu hotu-hotu iha Timor, inklui mós Dili laran, iha área balu ne'ebé mak sira-nia asesu seidauk di'ak. Por ezemplu, área ida-ne'e de'it, ne'e ita utiliza Telkomcel ladún di'ak. Ne'e kala sá tan iha munisípiu ne'e kuaze ita bele dehan, iha operadór ida rua nia koneksaun di'ak, maibé operadór seluk nia fali ne'e rede aat liu. Tanba ho lakuna sira-ne'e hotu, tanba ne'e mak governu foti inisiativa hodi halo investimentu ba kabu submarinu, ne'ebé agora iha prosesu instalasaun nia laran ne'ebá. Entaun agora tenke simu mós ho buat ida bolu Starlink. Starlink mai ho ninia teknolojia ne'ebé mais avansadu liután, ne'e bele ajuda tan ita-nia fibra, investimentu fibra ótika, atu nune'e iha área rurál balu ne'ebé mak la iha koneksaun liu, dalan la iha, eletrisidade la iha, sira bele utiliza, hodi bele asesu informasaun, para ita bele garante sira-nia direitu, ne'ebé mak husi ita-nia Konstituisaun hatete katak sira iha direitu atu asesu informasaun. Reportajen Novai Magno, Matias da Costa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.